Chinsa ikomi chabono marogoba omwancho morigelia bwigeta sinige Inka TV nanene aiga asensemo ya mwembe oroboturo iga naberi kubwatilia kurwa azi chinsa chamambia kubatikana amuno kurobekana ogotinke gima kwegene kwanete kubangwa na kuraligwa amuno muraibo mabwazimiyo omoskereira amorodinga aina bonigo anyate awatabuna nigo okurobekano koiga kurachokolekana asama tukatatu gwansirali tukolia lero ankyo amoneli tuko lechuma kunanya lingotara asenseme ya mwembe nigo bulendi annebo nyalebo gotingigwo asichinsemo wekirano nyabona iga nigo abanyimbo banyali bakubeka ekambi asorgongoro iga elokone kibuna obulendi bwanyalebo gotingigwo asenseme yiga ya mwembe nyora omwancho morigelia bwegeta sinige Inka TV ekieta asensemeyiga ya mwembe nigo anene eburuburu ya bwatete entunke gima korendeli tukolia lero nigo turochenga gwikira chinse chiga nigo anene obotwerubwa lenge ase orgongoro iga korende omwancho morigelia bwegeta sinige Inka TV nigo ndochenga nigo omuliro onyade gotongigwa asensemeyiga elikona kibuna nigo okurobekana okoiga kwanyate okuragwa amono muraibo mubwazimiyo omoskereira amoro odinga anene niko ndacho kubwatilia engane yega omwancho muligiri weta sinige Inka TV tiganda wikia asenseme yega umuliro anene onyale gotongigwa nyale ngokonekera buna nyale ngokoletera orboturo asintira nanateka kotebia omwancho muligiri weta sinige Inka TV kurabuchinza chamambia nigo anene eburuburu yanyaye kwanikigwa asensemega ya mwembe yane yachatorera chinza chinkeigo kolende wekera chinse chikomi omwancho moligerelia nigo kesembegete ekambiane asensemega ya mwembe lokone kalibuna ngokwenelia okoreliande emo asemo nobiento kwatekorwa asorongoroiga omwancho moligerelia bweta sinige Inka TV nigo anene abanyimbo banyali bakubeka ekambi asorongoroiga Lekone kibuna oboto rubanya bakwene kiwa imensemeiga ya mwembe nyoranga nigo asenseme ya ruguruga iga omwancho moligelia yokonyole abangwana banyare bakwimukera igoro nagotongia omolero oyuanene abanyimbo banyare bawikina asenseme na kunyolimia limolioka nyoranga nigo kurobeka no kwiga kwanyata okoralirwa amono muraibo mubwazimiyo omoskereira amorodinga yannonya tagoteuna nigo kurobeka no kwiga kuralingi chokolekana asi amatukatu okanne kwa gochakali tukolia lero ankyo amoneli tuko lyechuma kwende nigo litukolia lero obulendi bwanyare bogotingwa ase chinsemo kati abo ensemo eyiga ya mwembe gotoka ime ye county ya Kisii nigo anene obontolia kurwa buchiza chamambia butalenge buna butambe asanene no bosombi bwanyarbo gotiniwa aseka mwancho moligelia bunoroche asensemeiga nigo anene epariga ekonda wika aseskuru university ya Kisii campus anene ere asensemeiga angene nsemo ya mwembe nigo anene abanyimbo banyare bawikirana asensemeiga na kwene kibuna obulendi omwancho moligelia aiga ninche amono menyi worogongoro iga oyanene urachi kongerra buna obuntuli bwanyarbo kolekana asensemeiga kati abo obosombi kubotekana amono kurubekana okoiga anene konyero kwanikiwa azichinsemo ime county eiga ya Kisii onyale okongerra anene ongeresere omuligiri weta sinige Inka TV moleta omwakyokorokuwa na kubotekana amono kurubekana okoiga anene kwanyeto koraligwa amono murai bo mubwazimiyo omoskereira amorodinga amaonya onaralia iga amaonya nene alikolwa iganga nonyenchara kerororo egento tara gusaba bosombi bwa remaira sensemo ya gusina Kenya ngima egento twara gusaba amandamana yare ko bayomolembe ugusamba chiparo chikolemuka nane tuchikonya kugaramia mna ntu abananchi nanzo chikotwara taxi yogo chako taxi unaende toro chipale echo igento nago sabangelinga abantu beto bagwanja twana manno molembe egere kereleke gito gikire ase president erorengo mane nchane roro nane kekora abantu bakwandamana asingencho injala ikotalingo kusamba chipara na gutwara chi kwende chisega segimwe chitoro chikendere teiga igona nago saminto mwamugusi osikoligere likuru na atale ku town insega tegerete abanyi bantu mbayo igotwara gusaba molembobe egera abantu to kwandamana mana so molembe igole ikikole nago chagusaba abamenyi baito bagusi na Kenya ngima tutwala molembe no kwandamana kwa molembe inyere jukatora kole egera tonya konyora ekerugite gikire president igoro ekogero maandamano na njira sikatipa
kanjira sikatiba dikatiko tona mana asinjira ekororokana na inde toro kinga ekelo gitu geikiraria se president lakini tali gusamba kipara na gutwara gisegi egiteko tekoreta mafanikio anonsi buya mono. Mana soko ngari bageri asamre tango kuchofri omambia amenyeta seseme ya Mwembe ande nchebuna ngokore sa supermarket ya Kisimat ama nendra no borrobo nene bana bakenya ekyagara suchumi ya twikiri ntwakari tasuchumi ne tekibo asama oni ane tigabantu bandra maandamano e president ya tongene teng after 90 days bosingi kaboremi bani ko bosin 250 bokwano bani ke sukari ere 500 tebune ya sora tikonyara kogora sukari wasitinyara kobana ngayane ake asengencho oko amatoke amagani tonyora ara masini niyo na mwana inchi ko tikatorobe na somo rembe paka tunyori yake itobana bakenya bya mana soko ngari bage mwancho moligelia weta Senige Inka TV okuno kubolia amone birro gatibirro bya umenyi bensemeiga ya Mwembe abwanene banyale kumubolia omurayibwensi ya Kenya omuske Dr. William Samoei Ruto anyale akwimukia egetambukiro gyo kwene kibuna ebirro byabo byanyalire bikoigweka no inabo egati amenyi be orgongoro iganigo anene banyale bagusaba omurayibwensi ya Kenya omuske Dr. William Samoei Ruto mwancho moligelia nigombegete ekambiane ya bene asense meiga ya Mwembe kuika chinsa chamorgoba rokone kalibuna aigana yanda mange kwandalia ndego kwaralia emo asemo kuna tuwateka korwa ase orogongorega una utambe Eliana Lucas Mugaka.